Eh, San, kau percaya aku kan? Yo. Aku ada kau, santai be. Yo. Yang lain nak berani mari. Ayo. Oke. Eh? Asal kau gampang. Ah, gampang, dah aku ambek. Ambek tas sekarang, aku nak balik. Aku panggil dulu, mana dia? Itu dia, datang hilang. Yo, lepas ni. Oke. Itu dia tadi. Nah, ada Mang Yono tadi, Mang Yono tadi. Iyo. Iyo. Kain kapan aku balik? Aku tuh cuma nak kain kapan. Dia untuk apa nak kain kapan? Baik tu. Aku nak tenang. Aku nak tenang. Mundur lagi, mundur lagi. Aku bilang celaka lagi, atau kain kapan aku bangun? Kain kapan aku? Itu apa, Bapak, kau nyuruh kain kapan, nak? Itu apa? Tak tahu aku, Kak. Nak tahu tak, kain kapan tu? Berarti dia. Kain kapan aku diambil? Kain kapan aku diambil?